Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 102,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи октябрьла 31, арбягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. ИшбархӀи савли 10 сягӀятличиб республикала бекӀ Владимир Васильевли «Дагъистан» бикӀуси республикала вещательная компаниялизиб журналистуначил гьунибаъла дураберкӀиб. Иличир ахъдуцибти масъултазибад бекӀлибиубсигъунали бетаурсири нушала республикала бюджетла хӀякьлизибси масъала. Гьайгьай, Васильевли республикализибси политикала ва экономикала шайчибси агиличилара, рушбатчидешличи ва хазна белгӀутачи, илкьяйдали террористуначи ва экстремистуначи къаршили дурабуркӀуси дявиличилара, нушачир кадиркути сагадешлумачилара, сагати кадровачилара ва цархӀилтира дагъистанлантала гӀямру гьаладяхӀ дикахъес багьандан дирути хӀянчиличилара дурусли бурибсири. Нушала республикала бекӀ даг Владимир Васильев Дагъистайзи бузерила архӀяличил вакӀибси самолётуни дурайуси цаси корпорацияла президент Юрий Слюсарьличил гьуниваиб. Гьунибаъла чедиб гьанбушибси корпорацияли ва нушала республикаличил бархбас бузахънила хӀякьлизиб ишдуслизиб Санкт-Петербурглизиб бетерхурси экономический форумли чебихьунси вягӀдала дазурбазиб дураберкӀибсири. Бархбас бузахъести кьялуби белгидарес багьандан, Юрий Слюсарь ва Владимир Васильев нушала республикализирти промышленностьла предприятиебала имкантала, технологияби гьаладяхӀ диркахънила даражала ва производство тӀашбалтнила агила хӀякьлизиб ихтилатбухъунтири. СенкӀун корпорацияла мурад саби гьаладяхӀ дашути ва чула бузерилизир гьаркьяти технологияби дузахъути предприятиебачилцун бархбас бузахъес. Юрий Слюсарьли ахъси кьимат бедибсири «КЕМЗ» концернла, авиаагрегат заводла ва «Волна» бикӀуси гӀилмула-ахтардила институтла бузерилис. Илини илди предприятиебачил бархбас кабизахъес кьас лебниличила бурили ва илди гӀердуцахъес Владимир Васильевлизи тиладибарибсири. Сунела шайзибад Дагъиста бекӀли буриб, гьарил проектличи нушачиб халаси пикри бяхӀчииуси биъниличила ва илди гӀямрулизир дурадеркӀахъести имкантира алкӀахъули диъниличила. «100 школа» бикӀуси проект гӀямрулизиб дурабуркӀнила дазурбазиб МахӀячкъалализибси вайта биркьути дурхӀнала школа-интернатлизир ремонтла хӀянчи дурадуркӀули сари. Россияла югла мер-мусаличибра бархли саби цайли цаси сабси ва сунезиб 200 урши-рурси бучӀуси ва хӀербируси, 1997-ибил дуслизиб тӀашбатурси ил школа-интернатла юртлизиб арц агни сабабли гьанналис гьалаб капитальный ремонт цайналра барибси ахӀенри. Гьанна илар дарсдарили сари хъалч, уркьайти, цӀализибад урехи хӀебирахънила система, детурхули сари цархӀилтира ремонтла хӀянчи. Интернатла руководстволи ва хӀянчизартани чучибти дурхӀначи пикри бяхӀчиаили, илдас къулайти шуртӀри алкӀахънилис халаси баркалла балахъули саби. Дагъиста тӀутӀи дашахъантани ишдуслизиб ириъличиб халаси сабухъ касили, илала кьадар 191 азир тонналичи абикахъили саби. ТӀутӀила сабухъ 79 азир гектарличирти унхърачибад, ургабил хӀясибли ца гектарличирад 89 центнер хӀясибли кайсули бучили саби. Халаси сабухъ касили саби Дербентла районна зяхӀматчибани 56 азирцад тонна ва Къаякентла районна тӀутӀи дашахъантанира 28-рара байхъалара азир тонна тӀутӀила. Вайти сархибдешлуми ахӀен Табасаранна, Сулейман-Стальскийла, МяхӀярамкентла ва Къарабудахкентла районталара. 120 азир тонна тӀутӀила дархибтири чягъир ва коньяк дурайути заводуназира, гӀеларти биалли дицибтири. Ишаб имцӀабирес гӀягӀнибиркур. ТӀутӀила унхъралара ва кайсуси сабухълара кьадар хӀясибли Россиялизиб Дагъистан кӀиэсил мерличи биъниличила. Ил Краснодарла крайлисцун саби гӀелакаулхъуси. Спортличила. Дагъиста бекӀ Владимир Васильев Будапештлизиб бетерхурси азадли мушулбашнила шайчибси дунъяла чемпионатличиб чедибикибти Россияла командализи кабурхути нушала республикализибадти спортсментачил гьуниваиб. Илдачи дугьаизурли Владимир Васильевли буриб, Дагъистай бахъал машгьурти спортсменти абикьурти биъниличила ва илди лебтачилра улкала халаси пахрура бирули биъниличила. Илкьяйдали бурибсири, чемпионатличиб чедибикибти мушлукьяби Россиялацун ахӀенну, лебил дунъяла жагьилтасра бархли гӀибратли бетаэс гӀягӀнити биъниличилара. Гьунибаъниличир илдас Дагъиста пачалихъла наградабира дедибтири. Дунъяла чемпионти Заур Угуев ва ГӀябдурашид Садуллаев Дагъистан Республикала гьаларти сархибдешлуми багьандан бикӀути ордентачил шабагъатлабарибтири. Чемпионатла призер ГӀяхӀмад ЧӀакаев ва спортсментала тренерти биалли, физическая культура ва спорт гьаладяхӀ дашахънилизи кабихьибси халаси пай багьандан бикӀути медальтачил шабагъатлабарибтири. Гьунибаълала ахирлизиб Россияла азадли мушулбашантала командала капитан, олимпийский чемпион, дунъяла хӀяйна чемпион ГӀябдурашид Садуллаевли республикала бекӀлис баркалла багьахъурли, Дагъиста мушлукьябани челябкьлализибра чучи бихьибси игьтибар марбарес къайгъибирниличила бурибсири. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачира лехӀдизирая. Россияла президент Владимир Путинни ишбархӀи Молдавияла президент Игорь Додонничил ихтилатуни дурадуркӀути сари. Молдавияла президент ишбархӀи Москвализи бузерила архӀяличил лявкьуси сай. Кремльли балахъни хӀясибли, Путинни ва Додонни чула гьунибаънила замана улкни-ургарти экономикала, вачарла, гуманитарияла кьялилизирти бархбаслуми гьатӀира уржахъниличи дяхӀчиаибти масъулти пикридарили дирар. ИшбархӀи, октябрьла 31-личир, Россияла президентли ва дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли Москвализиб дурабуркӀуси дурала улкназиб хӀербирути ватӀанлантала лебил дунъяла 6-ибил конгрессла пленарное заседаниела бузерилизир бутӀакьяндеш дарили дирал. Балбуц кӀел бархӀи даимбиубли бирар. Москвализиб дурабуркӀуси балбуцлизир 700 адамли, илди-ургаб дунъяла 98 улкализибад бакӀибти 400 вакиллира бутӀакьяндеш диру. Форумличи бакӀили бирар улкала Федеральное собраниела ва Россияла мер-мусала бурги, динна вакилти ва правительствола ахӀенти организациябала руководительтира. Дурала улкназиб хӀербирути ватӀанлантала гьалабла шуэсил конгресс 2015-ибил дуслизиб дураберкӀибсири. Иш гьакӀлис дурабуркӀуси балбуцличир ардякьунти хӀябал дусла духӀнар дурадеркӀибти хӀянчила итогуни каили ва челябкьлала плантира пикридарили дирар. Конгрессличир хӀердирути бекӀлидиубти масъулти сари дурала улкназиб хӀербирути россиялантала ихтиюрти мяхӀкамдирнила, дурала улкназиб урус мезличил багьудлуми кайсахънила, урус мезличилти СМИ-бала бузери гьалабяхӀ аркнила, жагьил россиялантачил вархълашалси хӀянчи дурабуркӀнила черкадти масъулти. ИшбархӀи Владимир Путинни видеола бархбасличил Якутиялизиб Верхняя Мунская бикӀуси алмаз адилтӀуси мерличир хӀянчи дехӀдирхьнилис хасбарибси балбуцлизир бутӀакьяндеш дарили дирар. Балахъни хӀясибли, ил мерличирад ца дусли 1,8 миллион тонна алмазунала къаркъуби адитӀи дирар. Даг Москвализиб Россияла избирательтала система акӀахъубла 25 дус дикнилис хасбарибси шадлихъла балбуц бетерхурсири. Ил балбуцличив гъайулхъули, Россияла президент Владимир Путинни буриб, нушала улкала избирательтала системала бузери дусличи-дус ункъбирули саби или. Россиягъуна халаси улкализиб избирательтала системала бузери дахъал къияндешлумачил бяхӀигули биалра, гьар дус дарсдешлуми кадурхахъули, сархибдешлуми дирахъули сари. Избирательтала системализир лерилра дарсдешлуми гьаргти ва дархьти, хъархӀерагарти ва хӀялалти диэс гӀягӀнити сари. Нушала заманализир выборти адамтас чараагарли гӀягӀнитили детаурли сари. Выбортачи чилалра шайзивад я адамтала, я дурала пачалихъунала асар виэс гӀягӀниси ахӀен. Избирательтала системали дурадуркӀути выбортани шагьуртазиб ва посёлокуназиб хӀербирути адамтала гьалар жавабкардешра дихути сари. Ил багьандан выборти дархьли ва хӀялалли дурадеркӀнилизибад дигахъуси саби халкьла яшавла даража гьалабяхӀ башнира, бурибсири улкала президентли Россияла ЦИК акӀахъубла 25 дус дикнилис хасбарибси балбуцличиб. Владимир Путинни Россияла ЦИК-ла кьялализиб бузути лебилра хӀянчизарти чули бузерилизир устадеш ва санигӀятлис мардеш чедиахъни багьандан уркӀи-уркӀилабад мубаракбарибтири. Даг Россияла президент улкала 15 регионнис гьуни чебиахъули калунти губернатортачил гьуниваибсири. Гьунибаънила замана Владимир Путинни буриб: «Наб хӀуша лебтасалра, хӀушани регионтас бекӀдешдирули халаси хӀянчи барнилис халаси баркалла багьахъес дигулра», — или. «Ну вирхулра, хӀушала опыт, гӀямрула ва санигӀятла, улкала мер-мусаличирти цархӀилти кьялубазибси бузерилизиб багалабирниличи», — викӀи Владимир Путин гьунибаънила замана. Москвала ВДНХ-ла мер-мусаличиб ишбархӀи телерадиовещаниела миллатла ассоциацияла халкьани-ургабси 22-эсил конгресс абхьили бирар. Балбуцла бекӀлибиубси тема саби улкала телевидение ва радио цифрабала тяхӀярличи шурдатни, ил кьяли гьалабяхӀ букести сагати имканти даргни бикӀуси. Конгресс дурабуркӀниличил варх ВДНХ-ла мер-мусаличиб телевидениела ва радиола бузерилизир дузахъути сагати технологиябала ва оборудованиела выставкара гьалабихьили бирар. Балбуцла бутӀакьянчибани конгресс бетурхути хӀябал бархӀила духӀнар дахъал сагати оборудование ва техника чедаэс вирар. Конгрессличир телевидениела ва радиола сагати технологияби, телеканалтала имканти ва проектуни, ил кьялилизир гьачамлис къаршидиркути къияндешуни агардирнила масъулти пикридарили дирар. Конгрессла бузерилизир хасти ведомствобала бургани, Пачалихъла Думала депутатунани, Роспечатьла ва цархӀилтира хасти министерствобала бургани бутӀакьяндеш дарили дирар. Россияла министртала кабинетли ишбархӀи улкализир халаси кьадрила халкьани-ургарти спортла абзани дурадуркӀухӀели, адамтас урехи хӀебирахънила хӀекьлизибси проект пикриварили бирар. Министртани заседаниеличиб Россияла Федерацияла физкультурала ва спортла хӀекьлизибси законнизи дарсдешлуми кадурхахънила масъала хӀербируси саби. Пресс-службали балахъули кьяйда, гьаларти дусмазир Россиялизир халкьани-ургарти абзани дурадуркӀухӀели далдурцути тяхӀурти иш гьакӀлис пикривируси законни гьатӀира чӀумадирниличи ва адамтас вируцад камси урехи бирахъниличи дяхӀчиаибти сари. Россияла чебяхӀси даражала белчӀудила авал заведение дунъяла гӀяхӀтигъунти университетунала лугӀилизи кадерхахъурли сари. ГӀяхӀсилизи халбирули саби Москвала Михаил Ломоносовла уличилси университет, Новосибирскла пачалихъла университет, Москвала физикала-техникала институт ва гӀилмула хӀялумцӀлала МИФИ викӀуси университетра. Арбякьунси дуслизир дунъяла гьаркьятигъунти вузунала лугӀилизи Россияла 15 университет кадерхахъуртири. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.